Bɔra. Yɔɣuni ka n kpɛra, m mi ni ku yina n ku lan labi duu. Ah, ka n lɛhi n gula ka a chaŋ ka kana bɛ dɔma baanjira din yɛtɔɣa. Ku nyam ma kpe. To, m balima, alaafee ka n kana ŋɔ maa. Dɔma ni yi ma ka hali ni yi ma ka kuna, di zuŋɔ dabisi muni a la m-bala. A bi kana ti puhi ma. To m ma ni kana ni kpahim ma shɛm ŋɔ maa, kaman ni kuna ŋɔ maa, di bi ŋmani kaman hashi ŋɔ maa chandi ŋɔ maa, di daa niŋ, di niŋ a gba suhupiɛlli. Dɔma sokam kana ti puhi ma, nyini m-balli ma m bi nya a. Nyini mi daa nyɛ ninvuɣ so ŋun va ti kariŋ maa ka ti chaŋ, ka daliri din zuɣu ka n yɛn kuna ka a bi kana ti puhi ma. Kaman tom yiɣisi n-kana yɛn ti puhi a, ka bɔhi nya nya daliri shɛli din tahi li ka a wum a ni nyin chana ya polo, di zuɣu n-nyɛ ma sambani ŋɔ. Ma di bi niŋ. M bala maa, daliri din lee tahi li. M-bɔ faan, a bɔhiya a mi ni wum a yi haji kuna o, a bi yi haji kuna o, a kana ti puhi di samli di bi doli ma. Hmm? Ɛɛn. Zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni haji ka a yina maa, ka daa haji ka a yin kuna ka bɔriti ti yiŋɔ bahiri maa. A nya a ni bɔriti yiŋɔ bɔriti shɛli maa, di ni nyuui ma pam ka m mi yɛn ku kana ti puhi a haji maa di kunna maa di ka jilima. Bee yin daa kanna ka n ti vɔriya karim maa, a ni tum tuun shɛli maa, lala ka n daa wuhi ni tum maa. M ba maa, tiŋ ka n chaŋ n-kpɛna ya ŋɔ, bee wula n-kuli nimaani ka jilima ka a yɛli ma? M bo n-faŋ. Tiŋ ka n chaŋ kuna ka n yi ma n chaŋ kuna n yi ya ŋɔ. M bo n-faŋ. Bee dinzuɣu ka di be m-mali jilima? M bo. To yɛn tɔɣisa binshɛɣu din chɛ ka a haʒi maa ka di ku nimaani maa ka di ka jilima ka di daliri chɛ ka m bi kana ti puhi a maa. Bɔhim ma di dini nyɛ dini? Di nyɛ dini? M bo n-faŋ. A ni yi haʒi kuna, sokam niŋ suhupiɛlli bee ka lala? Lala nyɛli. Fine. Dahimani, o paɣa kana ti puhi a bee o bi kana ti puhi a? O kana. Ka o niŋ suhupiɛlli bee o bi niŋ suhupiɛlli? O niŋya. Ka yɛtɔɣa din ka a daa zaŋ ti o ka o kuli? Yɛtɔɣa dini wula? M bo n-faŋ. Ka a ni daa garig o kuli shɛm maa, lala ka bɛ garigiri ninsal kuli? Wula ka nir niŋ suhupiɛlli n-kana ti puh a, ka a tom yɛl o ni o yidan kani, o yidan kpiya? Jirambiisanim maa di lu m-marig o, di zuɣu Laribanim maa bi sɔɣ o, di zuɣu o kuli ka nyin vaŋ kuna maa. A ni daa yɛl o shɛm maa, di viɛla, ka musulinsi wuhi ni a tummi lala, ka bɛ garigiri nir kuli lala ban ti ti paɣa. To a nya paɣa maa ni be o yiŋa n-tumdi halaka shɛŋa maa zaa, a haji maa yoli m-bala. M bala ba, a bi ye yɛlimaŋli. A nya haji shɛli niŋ maa, kutu haji m-bala, baa haji m-bala. A haji maa di kani. Di bɔri di nyɛ nali haji. Haji maa di beni vuɣa, di beni daani. Nyin zaŋ ti puli jiŋli maa, ka a mi ma ka limam, di wuhiri ma laa, ka daa di so ka a zaŋ na ku ka a ti puhi ma. Ka wula ka wula lee tu ni n gari koli, ka daa di saha n gbubi li ʒiya boo? Afa ni nyɛ tim naan nyɛ binshɛɣu ka bi yɛli li, o see biɛri chɛma Naawuni yɛn bɔhi mi, di so ka n yɛli li maa bee ka laa? A ni nyɛ yɛli maa ka bi yɛli li, biɛri chɛma o see n bɔhi mi bee bi bi yɛli li, nyini m-ba afa, di kali Alkur'aani ti ni yɛli li, ka di zuɣu ka o yi dan kpi ka n yɛli li ka a ni di bimbo zuɣu. Naazo, a ni yɛli tɔɣisiri maa, Naazo, ma Naazo, bɔri maa lahi ʒi Maka ka yina maa. Wumma ka nyina nyaɣisibu tiɣitiɣi ka dini nyɛ haʒi. A nya nyin shɛli a ni kpɛhi maa, a ku tooi zaŋ kɔna a ti varisi so, ka dini n-yɛn ka a yɛn kpɛhi ka di wuhi ni haʒi ka a yina. Haʒi bela suhu ni, amaa tum tuun shɛli maa, ka haʒi ka a chaŋ maa. Zani ka n yɛla. Haʒi chani, a ku tooi yihi haʒi kuna ti tum tuun shɛli a ni tumdi maa. Ka daa n-di Ka daa di wum ni a yihi haʒi kuna nyin tuɣilim tiŋgbani. M mi tuɣil o maa, ya ka daa n-di garigu kuli maa. To m-bɔh o, m mi yɛl o ka o yidan, to n di yɛl o ni o yidan kpiya bɛ o? Ka m-bɔh o ka o yidan maa beni bee ka o kani? Din ka m bɔra. To ka nyini su ni a yɛl o ni o yidan kpiya. Ka ŋuni su? Ka nyini su ni a yɛl o. Yiŋɔ ti niriba lee chaŋ Maka maa. Ka Maka naa lee lan tim bia na ti yɛli ma bee ŋuni? M bɔh a. A nya yaa ni a zo? M bɔrimi ni m baŋ sa ka a baŋ. Teemi ni ni daa wuhiriya karim maa, n daa wuhiriya haji chandi di soya ni nyɛ shɛli. Bee n daa bi wuhiriya ka daa di tuma ka a tum maa. Di tuma bala. To ka pun po to din ka n bɔha maa yɛltɔɣa n di garigili maa to n bɔri ni a wuhi ma ninvuɣu so ŋun yɛn garigi kuli maa din ŋun ka n bɔri ni a wuhi ma domi ti niriba ayi maa n nyɛ ban yi yiŋɔ n chaŋ Maka. Naazo kuli ma. Ka n pun yɛn gbi a yili Eh, to kuli ŋɔ ma. n ti jɔrigu bɛ a yili ŋɔ. A di jɔrigi ka yɛ to kuli ma a yiŋɔ. Ma ni chaŋ Maka kuna ka yɛn gbi nyin a yiŋɔ. Kuli ma. Ka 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 Eh, haji ka chaŋ ama haji maa kani. Yɛri kani. Kani- Di kani zuŋɔ di ka biɛɣuni. Di biɛri lɔɣu di biɛni dalli ka di nyɛ yin deeli bee balli ma. Ka Nyama, ma deeli. Wumma kamar a mi ni nya ninvuɣu so n ni chaŋ Maka ŋɔ maa kuna n biɛni bɔri ni kaman yɛ yɛ kpe amaa nyini balli ma ma maa maŋa a bɔ Bole nya. alahichi nyama ka daa di zuɣu ka so ka Alahachi ka da yɛ yuɣu ŋɔ bee. yɛ ka daa di Ya zuɣu da yuɣu alahachi ŋɔ bee. yɛ ŋɔya di zuɣu ka bi A kana chɛ ti nimaani. nyuri sansan kom ka zaɣa laa ku kana Di bi dolila din tu sansan shɛm. kom maa jɛrikan mun dibayi ka n Eh, ʒiri yana na ka fo bi nya haji. ka boli nya Haji chandi di ban ka chɛni fo haji ni. nim maa bi ŋɔ na mi ʒi jɛrikan mun zaɣ gaŋ gba kura A nyɛ zuŋɔ to ʒiri ka a ŋma maa to a nyɛ ni daa yɛli yɛltɔɣa shɛli to din ni ka a na ku dun tam maa ʒiri ka a ŋma maa. A n ba Niriba ala n chaŋ haji ka kuna ka a chaŋ bi yiŋ ti nyu zamzam kom. Niriba ala n yi haji kuna ka a chaŋ bi yiŋ ti nyu. na o so na ʒi chaŋ maa ka kuna kaman chaŋ ka lan paai sansan kom maa bi pun yɛn ŋmɛri zaa di bi gahi To din tu kamaata ka bi nyuri maa to a dini ŋɔ maa a bi nyɛ din na galisi dami zaɣa zaɣa. n ʒilimina pam chaya ma fara lan kpɛ to Naawuni zo n bali maa a yɛn yɛ yɛltɔɣa shɛli maa jiŋli maa ni n bɛ kana dinni Di lan kana. Nyama fara la nyina nyina dibayi ba dibayi ka A jama yɛlli maa nyɛ ka a nyina pa. N gba nyɛ. N ni ya tom noli maa ba, nyina maa, nyina ka ka na ka tum ni maa. Chaŋ nimaani. Ka chaŋ nimaani. Naawuni zo ka tu ka tu alashi dɛshɛ kan ka n chaŋ An a ŋmari chaŋ ʒiri ma ka pam. An nyina ŋmari ʒiri bali ma pam. n daa so Naawuni ta pam yɛn nyɛ fi dɛ n duma Naawuni chɛ ka chaŋ ma ka bee maka din boli ma Naawuni zo maka yi bɔra nyin le de ti boli a ni le ti kpira la An ŋmari ʒiri pam. Nimaani. Ka chaŋ nimaani. Ka ti ʒɛya di pɛ ti bi mɛri di pɛ nyina balli maa gba karimi ka ti doya puri chaŋ a karimi Ka a bi doya ku ŋun daa la wahi ŋun daa la wahi haji karim ka chaŋ. N kɔŋ shɛli ka ban bira daaba Ka ka ŋun to wahi ka gbaa maa ka o chaŋ a chaŋ ku ti wahi. ku naaya i lan yaa yili ŋɔ na nyin bɔhi. Di lan jina a lan a ti nyɛ ka a bi nyɛ ka so bɛ yiŋa to di ŋɔ nyin nan bɔhi ma. Amaa balli maa to kurugu. Chaŋ haji bɔ ka a chaŋ ti niŋ. Haji Lala ka ka bi niŋdi haji. chaŋ. Ya haji ka chaŋ. Nyini ka lala ka bi niŋdi haji nyi. A mi Ka kaaba. lala ka bi niŋdi haji. Ka ka wula Ka ka lala ka bi niŋdi haji. Ka ku to ti niŋ haji ka kulo ti ŋmari daŋ. Ka daŋ ka ŋma maa. Kuli ka n Ka garigi. na wurim maa. Ya kuli ka n garigi maa. Ka laa ka bi garigiri kuli bi garigiri kuli nyaɣani laa ka baa n gbuɣi maa. Ai jarigi wula a ko n garigi kuli a yurimi n'o ba kpiya. Bee wula ka a bɔri ni n garigi. Ko n pa nyaara hankali. N pa Din nyaara nyɛ dini. hankali. Din nyɛ dini. Oh, so bu pɔŋɔ a bɔrim na ayi ni kamani ɛɛ dahama nyɛla jɛrigu ka o paɣa nyɛ jɛrigu. Ee kala. Iya a a laa nyɛli. Ee. To n bɔ faŋ. Ee laa ka laa ka yɛli. To a nyɛ a dahaji maa a ku wurindili mi chani maa. To daŋ wurim maa balli maa karimi nyin ni bi chaŋ ya. Ma ti bi chaŋ ŋɔ sɔa. A ŋmari ʒiri pam a bi sɔŋ ma ni chaŋ ti nyɛ binshaɣu. Bɔɣa nyɛli. Di pa shɛ nyin ta nyɛli man pun nyɛli pɔ ka a na Shiri ka ŋma a ŋmɛ shiri a yɛ na a nyɛ shiri ka ŋma. Ya a nyɛ nyɛ. Naa zo la yira yi ŋɔ nyin bɔ. Ŋun gabiri ha shɛm. Amaa balli maa to ko. Ka na di zuɣu ka a gabi kɔta ziba dibaayi kana maa. N toya n deeri saa maa a a ku tooi nyɛri liɣiri. Ka ziba zaɣ nga kalli dibaa lan bɛ di puuni. Chaŋ bɛ dinni chaŋ bɛ dinni. A chɛ ba. Ka chaŋ. A bi mi bi so ka a na chaŋ ka kuna nyin na ku tooi doli ni a bɔhim li ka nyɛ halli ka nyin pun zaŋ n kpɛ dini n chɛ gabiri niriba n ga n chɛ n tiligiri niriba gabiri taba. Wula ka a mini a a yi kpɛri na a mini n ku bɛni yuŋ ni wuntaŋ ni ka i kana n ti laɣim bɔhim ka di chaŋ haji ka gamo ti niŋ ka nyin nyin pun baŋ ni di bɛ ka ŋɔ ŋun kpiya ka ŋun kuna a kuna ka a paɣa kana ti pɔha ka o paɣa kana ti pɔha ka a yɛli ni de o kpimi a nyɛ ŋun kpi n doya. To biɛɣuni ki yaa maa mini o yin kari tabi sariya amaa n suurila Naawuni a ni tɛhi tɛhi shɛli Naawuni bi chɛ ka di nyɛ yɛlimaŋli n zo ŋun be ka ee o n duma Naawuni. Mba. Zabili. Mba. Wula ka Ka a na ʒi naa zuɣu kuma ti yɛliya. Ka o yɛliya maa ka yi zaɣisi. O bi yɛla ni yi ni chaŋ Maka maa n-kani ka yi zaɣisi. Ka di nyɛ hee-hee-hee-hee-hee. To yi yɛlami a kpe ka a yɛla a ma ni mani ni o yɛli o kpamba maa ka bɛ mali n kuli n-lan kani. Wai, m ba. A wumya? A wumya? A wumya? Eh. Eh. Yiɣisima! Yiɣisima! Hafsa wula? Ndiyan. Wula ka ti vaanyisi la? Ndiyan. Man battle no. The partner salute, so come a reshuffle. Don't try to abahan DJ Russell. You're so ya kaula koga bol cattle. Kono senticha anotia ko make. Lili yini japaha waka.